Чӑваш Ене ӗҫлӗ визитпа Беларуҫ делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Ушкӑна промышленноҫ министрӗ Дмитрий Котернич ертсе пырать. Делегаци йышӗнче 11 компани представителӗ. Вӗсем пирӗн республикӑпа тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ирхине Дмитрий Катеринича республика Пуҫлӑхӗ йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Беларуҫпе пирӗн республика экономика, наука, суту-илӳ енчен тачӑ ҫыхӑнура. Экспорт тата импорт ӳсет. Калӑпӑр, пирӗн патра Беларуҫ Республикинче кӑларнӑ тракторсем ӗҫлеҫҫӗ. Хӑнасемпе предприяти ертӳҫисем, влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем хутшӑнусен аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Беларуҫ Республикинче ҫывӑх вӑхӑтра пӗрремӗш атом электростанцине тӑвасшӑн. Реле хатӗрӗсене Чӑваш Республикинчен илсе кайма палӑртаҫҫӗ. Пӗр киловатт энерги 15 цент. Беларуҫсемшӗн электричество ытла хаклӑ. Чӑваш Енре вӗсем ҫӗнӗ технологипе паллашнӑ. Вӑл энерги хакне йӳнетме май парать. Ҫак паха опытпа усӑ курма палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ ҫӗршыв предприятисем хутшӑнни, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни икӗ еншӗн те усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ.